Permintaan pemotongan hewan kurban menjelang Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah di UPTD Rumah Potong Hewan Basirih, Banjarmasin Selatan meningkat. Jika biasanya warga melaksanakan pemotongan hewan kurban di masjid ataupun di musola, namun di tahun ini justru meminta untuk dilakukan pemotongan di RPH Basirih dengan alasan kada handak terjadi kerumunan urang banyak. Permintaan pemotongan hewan kurban menjelang Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah di UPTD Rumah Potong Hewan Basirih, Banjarmasin Selatan meningkat. Tercatat hingga wayahini sudah ada beberapa urang warga nang ingin minta potongkan hewannya di RPH Basirih tersebut. Kepala UPTD RPH Basirih, Agus Siswandi, wayah ditakoni Prima TV baisukan Selasa 7 Juli 2020 memadahakan, permintaan warga untuk memotong hewan kurban di RPH Basirih meningkat. Peningkatan permintaan pemotongan hewan kurban ini berkaitan erat dengan pandemi virus corona nang masih belum mengalami penurunan. Jika biasanya warga melaksanakan pemotongan hewan kurban di masjid ataupun di musola, namun di tahun 1441 Hijriah ini justru meminta untuk dilakukan pemotongan di RPH Basirih dengan alasan kada handak terjadi kerumunan urang banyak. Menurut Agus Siswandi, hingga wihini sudah ada 32 ikung hewan kurban nang diminta dipotongkan di RPH. Kemungkinan mendekati Hari Raya Idul Adha, permintaan pemotongan akan semakin meningkat. Pihaknya siap untuk menerima permintaan pemotongan hewan kurban, lantaran RPH Basirih mempunyai 12 alat mesin pemotong nang rata-rata seharinya mampu memotong sampai 25 ikung hewan. Kalau persiapan untuk menjelang kurban, insya Allah terpenuhi. Ini mungkin pengiriman sapi kupang ini masih ada dua kali lagi sebelum menjelang hari Lebarannya kan. Kita kan dari Kupang itu kan kadang-kadang satu mingguan ya. Jadi mungkin seminggu sebelum Lebaran itu sudah datangan semua. Yang ada-ada nih, Mak? Yang ada-ada ini kan yang pertama datang ini. Kapan lo? Baru hari ini tadi datang naiknya ke sini. Kalau stoknya cukup, insya Allah cukup aja. Untuk stoknya ya mungkin ribuan lah mungkin tahun ini. Untuk jenis sapinya, Pak, apa aja di sini, Pak? Sapi, kalau kebanyakan sementara ini sapi Kupang yang baru datang, yang dulu-dulu tuh masih ada yang jenis limusin, Astra, sapi Kupang, sapi Bali, sapi Madura juga ada masih. Kita itu di sini dua-duanya, fasilitas pemotongan boleh, karena selama Covid ini kan. Nah, jadi kemarin itu banyak yang mau minta dipotong di sini. Nah, habis itu karena melihat sapinya banyak di sini, katanya bisa nggak dijual, boleh aja beli di sini. Untuk keperluan umpamanya di kampung, dua ekor, tiga ekor boleh. Kita jual juga di sini. Agus Siswandi menambahkan bila pemotongan di RPH Basirih ini akan ada biaya tambahan, namun warga memiliki keuntungan lantaran hewan kurbannya sudah dalam keadaan barasih wan siap untuk dibagikan.